Ini adalah gergaji truk atau truk sampah, yaitu truk yang dirancang khusus untuk mengumpulkan sampah dan mengangkutnya ke fasilitas pengolahan sampah. Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan. Ini adalah truk peti kemas atau kontainer truk. Kendaraan pengangkut peti kemas terdiri dari kendaraan penarik dan kereta tempelan di mana peti kemas ditempatkan.
Ini adalah sprinkler tank truck, jenis kendaraan yang dilengkapi dengan sistem penyiraman air. Biasanya digunakan untuk menyiramkan air pada tanaman jalan kota.